Khulumka norok joto no tini ni aneo video angka seng tini Thaniel deber mani bagai kok sanai sini Montri Roton Lal nar cycle kha 2-3 din ni bisingei o je Thaniel deber mano Butharnai o criminal 3 jona no romna hanai samani hingke abo tabuk 3 din kai tongkha pufuru romjangnai haidiba nongni amok abo klai to kha norni proshno bahut klai to khamo nongni abo bukhawa haidiba hingke abo tabuk boto sakat nung jesmano phone switch off khai tongdi nung jefan khari tongdi nung yok lak sini o ain bai hai thik kok sakabo haibono tak phano bo romja gya ko ke bufur romjak nai abo tabuk borok khari tongi tongi kha boro boro ta buthari pai bui pai musuk jadok o tinjona criminal Rakesh Deburma ke tei borok Somendro Deburma tema sangka Santosh Deburma do ginorok saima kana Santosh Deburma ni bike manjaka bini kumuni nogo tabuk bini kumui sawo bini bike bahake sogi hanai bo news sajak mani boni kumui sawo nogo thangai bike khali mangkha tui haikya bini instrument sogia bosna hanai inge abo botike bo contact tongonya to bike to bin no sogi kya bin kumui to atin sawo sa saimeng sawo ke saimeng ke bahake bin kumui thang bike nai kheba abon ta ko kotorong khumung abo tabuk bini kumui bo san thaka criminal involved tongo bonoram khase te bakino tinjona rom manchinai karon bongni jodi family ni masasek romi talang yasak borongno nung romoi kari magalak atisi inge tangai tak phano romja gya norok abo bichar khai wansukui nai nai di oro mungsa politics sok phano tongoi tongmano ani je wansukman jaga ke athani no tini bai thimani romdi 1 tarikh thuyengke tini 5 tarikh 4 din hayeng tokha bujaman simba ko engke 10 11 12 din 15 din hayengi tokha haipon tak phano kuno yapri sajage ko yang bongni aborok bai PS rok kuno chesta khai tongromnani haipon borok kharjak nogo koroi tabukhe borok khitung tisai kharithaka nog nuk khali khaibai engke norok jodi video nai sajak tongkha kaisa like khairite subscribe khainak din next update ni bagai engke tini video orno seng paire disinai।